nasze nadzieje. Abyśmy godnie uczestniczyli w tej najświętszej ofierze, przeprośmy wpierw za wszystkie nasze grzechy i zaniedbania. Panie Święty proroka Izajasza, tradycję obrazy narodową, weselcie się nie wszyscy, co ją nie umiecie. Cieszcie się z nią bardzo wszyscy, którzy się nad nią zwrócili. Tak powiem Pan. Oto jasny wyjątki pokój, jak rzeka i chwała narodu, jak strumień bezbrany. Ich niemowlęta będą noszone na rękach, na kolanach jak kogo pociesza własna matka, tak ja was pocieszać będę. Jerozolimie doznacie uciechy. Na ten widok rozrazuje się serce wasze, a kości wasze nabiorą świeżości jak murawa. Ręka Pana da się poznać Jego słów. Oto słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko. Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój Bogu Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Święte jest imię Jego, a Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Bądź pochwalona, Boża Rodzicielko. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Błogosławiona jesteś Panno Maryjo, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Tobie od Pana. Alleluja, alleluja, alleluja. Do naszego najlepszego Zbawiciela prośmy w intencjach Kościoła i świata. Módlmy się za Kościół Święty, aby przez łaskę nieustannie rodził ludzi do życia w jedności z Bogiem. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. módlmy się za naszych rodziców, którzy przekazali nam dar życia, a częstokroć również łaskę wiary, aby Bóg żyjący błogosławił, a zmarłym narodził życie wieczne. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. módlmy się za polskie rodziny, aby były prawdziwą szkołą miłości Boga i drugiego człowieka. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. módlmy się za matki oczekujące potomstwa, aby z wielkim szacunkiem i miłością przyjęły one nowe życie, które noszą w sobie. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. módlmy się za nas obecnych, abyśmy tak jak Matka Chrystusa całe życie byli posłuszni Bogu. Ciebie prosimy, Wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu, Ty przed wiekami wybrałeś na Matkę swą Maryję. Daj nam za jej wstawiennictwem doświadczyć niepojętego daru Twojej miłości ku człowiekowi, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pan z